place of no limits, where God is not limited, where all things are possible, the arena of life where uthi ke ngoku amazulu ngamazulu kaYehova, ihlabathi ulinike onyana babantu. Hallelujah. Izulu uThixo walidala ezidalela yena. Kwezi zinto zimbini azidalileyo wazikhethela yena uba makathathe izulu libe yithrone, ibe indawo yolawulo, ihlabathi ibe sispace somuntu, ukuze uThixo abe nguThixo ezulwini, umuntu abe nguThixo ehlabathini. Indumiso 82, mna ndithe nina ningoThixo, ningonyana busenyangweni nonke niphela. uYesu ngenye imini sibona pha kuYohane ndaba nguchapter 10 noba nguchapter 11 bafuna ukumxuluba ngamatye. Uthi uYesu, nindixuluba ngenxa yawuphina umsebenzi kule misebenzi endiyenzileyo. Bona bathi bona asikuxulubi ngenxa yemisebenzi oyenzileyo, sikuxulubela lento uthi ungumntu uzenze uThixo. uYesu abaqowutele incwadi yomthetho le bayifundayo, athi anditshongo namna ukuba bonke abo balamkeleyo ilizwi likaThixo bangoThixo. Uthi ke isibhalo asizukophulwa ngenxa yokungakholwa kwenu. Asizukophulwa. Awuzuthotywa umgangatho welizwi ngenxa yokungakholwa kwenu. Hallelujah. Hallelujah. Asikabona baphi nabasezulwini. Sihamba sonke. Hallelujah. uThixo kanti ngowaphi? uThixo ngowasephakade. Hallelujah. uThixo ngowaphi? Ngowasephakade. So singaba lapho uThixo angowakhona. Hallelujah. So njengokuba ke silapha emhlabeni, uThixo usibekele ukuze sichaphazele ihlabathi ngamandla obuThixo. Sibekelwe lonto kuba sizo-displaya, sizoveza amandla akhe. Yiyo lento kuthiwa ukulangazelela kwendalo ilangazelela uba kude kutyhileke onyana bakaThixo. Ngoba uThixo wathi xa inika umyalelo eEdeni, wathi mntu ndikunika ubukhosi phezu kwendalo, yilawule. Waphinda uThixo waguquka wathetha kwindalo, wathi ndalo thobela umntu. Hallelujah. Ukuze umntu abe nguThixo ehlabathini, ukuze uThixo abe nguThixo ezulwini. Hallelujah. Uba ehlabathini ubona kunzima, ayiyongxaki kaThixo. Sihamba sonke. Ayiyongxaki kaThixo yeyakho. Awulisebenzisi igunya olinikiweyo. Ngoba kuthiwa ihlabathi walinika onyana babantu. Yilento kuthiwa indalo ilangazelela uba kutyhileke onyana bakaThixo. Indalo ayifuni Thixo, iyamazi. Kodwa iyazi uba kwathiwa masilulamele umuntu. Indalo ke ifuna abantu. Oh my God. Indalo ayifuni cawa. Indalo ayifuni baprofeti. Indalo ayifuni bapostile. Kodwa ifuna onyana. Ewe zinhle icawe zethu, kodwa indalo incwina ngokuzikhona, ngoba ifuni zona. Ngoba icawe siyadlala icawe, sigcwele ne-competition nochuku, khona ebhetele kunenye. Hallelujah. Xa wamkele uYesu okwenye uyakudelela wena okwenye, athi nguvuke engceni. Alibali banale akuyo yayike yavuka, yaqa yaba nelungu elinye layoshumayela, lajoyinwa ngamanye nawo yavuka. Hallelujah. Ngelo xesha indalo iyacwina. Oh my God. Indalo tati iyaphila, iyakwazi ukuva indalo.
Ngokunihlele engceni phani nabileyo nihlebayo ingca iyancwina. Ithi baze basilibazisa belibala ukuhleba. Silinde ukuchileka kwabo. Iincuku zasecaweni azizusisa ndawo. Ukubona omnye bhetele kunomnye akuzusisa ndawo. Icebo likaThixo alikho kuleyo ndawo. Hallelujah. Ngoba xa sithetha ngosindiso ndathi usindiso kukubuyiselwa komuntu kwisimo sika Adam engekoni qwaba. Usindiso yilonto. Ngoba uAdam wayehlala nengonyama zingamenzi into. Kwamagama kuthiwa zathiwa nguye. uThixo wayezimisa phambi kwakhe athi uAdam yingonyama le zingamenzi into. Ngoba wayembethe ingubo yamandla zazithi xa zimjonga zibona uThixo zingamenzi into. Wathe sowa umuntu esonweni kwawa ingubo wabaze xa zimjonga izilwanyana zibona ilantshi ngoba kuhambe ingubo. Ngokwesithixo ndithetha ilizwi andizuthoba umgangatho. Bekungafanelekanga uba xa ungumzalwana udliwa zizinja. Ndithetha mna ngokwesithixo. Andizuthoba umgangatho wakholwa angakholwa andizuthoba umgangatho welizwi. Nami noba ndingaphuma phasi ndileqe andizushumayela ubuwikhi bam, ndizoshumayela ubustrong belizwi. Ngoba wathi uThixo mntu yiba nobukhosi uzozilawula ndikunika amandla okuzilawula. NakuGenesis chapter 9 kwatshiwo kulaa ndoda le ingene nefamily yayo emkhumbini uNoah. Kwathiwa indalo mayikujonge ikoyike. Emkhumbini zangazitofe xa uphambi koba zifake. Oh my God. Zangazenzela amaqhinga wangena nazo wahlala nazo ngaphakathi zonke izilwanyana nezinobungozi. Ngoba xa zimjonga zazibona uThixo kuzo. Ukuza ke kukaYesu, uYesu wayezosilungisa ngegazi lakhe ukuze sikwazi ukombathe wombethe ingubo yobuthixo. Hallelujah. uThixo ke ibandla ulifuna kuleyo level, ulifuna kwelo zinga ukuze sifane naye. Ngoba into nganye izala ngokohlobo lwayo. Inkomo izala inkomo, igusha izala igusha, umuntu uzala umuntu, uThixo uzala uThixo. Thixo uzala uThixo. Ithi Ndumiso 82 uthi mina nditheni na ngoThixo nina nonke ningonyana bosenyangweni niphela. Uthi ke ngokodwa noko uzawufa njengomuntu. Uyakwazi ukusimamela isiXhosa uzofa njengomuntu. Ngamanye amazwi ungumuntu unguThixo. Hallelujah. Ngoba uzelwe nguThixo. Into nganye izala ngokohlobo lwayo. Yile nto kuthiwa ufuneka uzalwe ngokutsha. Uzelwe kokwenu. Uyazidla ngobunuba, uyazidla ngobumjoli, uyazidla ngoburhadeke. Kuthiwe ke ngokutshintshwa umnombo uzalwe nguThixo, uzalwe ngokutsha. Emathileni apho uzalwa khona unezimbo zakhona. Hallelujah. Xa uzelwe nguThixo ke kulindeleke uba ube nezimbo zikaThixo. Hallelujah. Yiyo lento sabona omnye umprofeti kwiTestament endala esithi imvula ayizuna kude kutsho mna ingelilo ilizwi lawo. Akathi uThixo ethanda ngoba wazigunya namandla anawo uthi ayizuna kuthiwa kwabanjalo.
Uthathu uYakobi xa imchaza lo profeti athi wayinoluvo olunjengathi. Ngamanye amazwi wayifana nathi mncakasana, wayingeyo angel, wayingumuntu. Hallelujah. Lithi izilenkosi uthi uYobi into ezelwe ngumfazi imihla yayo mifutshane kwaye izelwe zinkathazo. Ewe kunjalo. Kube khona uhlobo lwesibili. Kuthiwa kuba konke ke okuzelwe nguThixo kuyaleyisa ihlabathi. Uzalwa ngubani? Uzalwa ngubani? Uthi uYobi into ezelwe ngumfazi imihla yayo mifutshane, imifutshane ndizele zinkathazo. Athi Yohane kuba konke okuzelweyo nguThixo kuyaleyisa ihlabathi. Uzalwa phi wena? Uzalwa phi? Ukweliphi ekhaya? Yiyo lento ukhala yonke imihla. Uthi kunzima, uthi sihamba nazo. Ewe uzalwa ngumfazi. Fana ngibole ke igama. Hallelujah. Ngithethe iBhayibhile angizo shit language. And tele. Hallelujah. Yiyo lento uthi sihamba nazo. Yiyo lento uthi kunzima. Yiyo lento uthi akukho imisebenzi. Kungoba uzalwa ngumfazi. Izele zinkathazo. Hallelujah. Oh, kukhona ukuzalwa nguThixo. Kuthiwa oluhlobo noma luthelasela into ebulalayo ayisubenzakalisa. Xa uzalwa nguThixo awuthandazeli kwamagqwirha makafe. Uthi uThixo udeka itafula phambi kwezitha zakhe. Wena uthi xa uthetha uthatha umuntu ezale amphakamise amhlise namanene. Abesithi abantu kumnyama wena uvuma ingoma. Nyama kumnyama abantu bami ngenxa yokuswela ulwazi. Kungoba uzazi ubuzalwaphi. Ngoba wena uphuma ephakadeni. Awuzilanda, awusazilanda emathileni. Ngoba emathileni banezigulo abaziwa ngazo. Emathileni banezimbo abaziwa ngazo. Wena uzilanda kwaThixo. Kuthi mna ndingulo ophuma kwaThixo. There are no failures in God. Ewapho ndiphuma khona esizalweni sikamama asiphumelele ekhaya. Siyakwazi ukulala singadlanga. Kodwa ndisazilandi kweli cala ngoba ndatshintsha umnombo. Ndizalwa kweli cala. Impumelelo yami ayikho sezandleni zomuntu. Noma bangathi jikela abantu uyakwazi uThixo ukuthumela amahlongulu kweli cala andonhle ngoba kwaThixo kuthiwa zonke izinto zinokwenzeka. Hallelujah. My Jesus.
Wasicawe wena. My Jesus. Uzofana necawe yakho. Moya oyingcwele. Wena ujonge ecaweni. Uzoba nezimbo zasecaweni yakho. My Jesus. Kanti uthi Paulus, look unto Jesus. Yeah. Jongani kuYesu. Athi lo mfanekiso siwujonga ngokwasesiphileni. Sitshintshwe sifane nalo mfanekiso siwujongileyo uYesu. Wena ufana necawe yakho ngoba ujonge kuyo. Jonge ecaweni yakho. Sujonga nakumpostile wakho. Jonga kuYesu. Bantu kumpostile wakho. Sujonga kumjonga umnwe wami. Ukhombe kuYesu. Mina ndifana ne-signboard. Xa usiye eKokstad awuzufika ume phambi kwebhodi ebhale eKokstad. Uye eKokstad apho uyakhona. Sujonga icawe. Icawe sisikolo kahle kahle. Icawe sisikolo. Ngoba uye wangumuntu iminyaka. Uye wangumuntu iminyaka. Ngoku uzelwe nguThixo. Uyofundiswa ke ngobuThixo ukuba kukuba njani uba nguThixo. Umsebenzi wecawe yilonto qwaba. Nothi yonke iminyaka ligcweleyo. Sisikolo icawe uyofundiswa uba ubungumuntu usagcwele ukoyika, usagcwele izinto obuzifunde ebantwini, usagcwele ulwazi lwenhlanga. Ngoku uzelwe apha sizokufundisa ke uba ungowasebukhosini. Ufane nomntwana ozalwayo ebukhosini ayofihlwa ukuze angabulawa. Kuthi kwakufika ixesha athathwe aziswe ebukhosini. Xa esebukhosini akazi noma akaqale ngaphi. Otata abakhona abadala ababesondele enkosini bazomfundisa uba xa uyinkosi uphila kanje, xa uyinkosi wenza kanje. Icawe yilonto umsebenzi wayo, not politics. Not indawo yokugcekana nokugwebana, kodwa indawo yokuthi sonke sifunde ukuze sifikelele ebudodeni obupheleleyo. Nale minyaka ophongoza ngayo uthi uneminyaka, uthi ndineminyaka eyi-20 ndaba kule nkonzo. Izokwenzela lotho iminyaka eyi-20. Izokwenzela lotho. Hallelujah. So indalo ifuna onyana bakaThixo. Hallelujah. So uThixo ukuyiphulo lalonto. Njengoba kumane kuthethwa ngemvuselelo, uthi uyeza imvuselelo enkulu. Imvuselelo enkulu ifikile. Imvuselelo. Xa kuthethwa ngemvuselelo enkulu akuthethwa ngentente. Kuthethwa ngesenzo sikaThixo ebandleni. Ngoba uYesu uzawubuya. Ukubuya kaYesu kunyanisile uzawubuya. Kodwa phambi kokuba abuye, uThixo uyise uthe nyana wami hlala apha ngasekunene kwami. Ndide iintshaba zakho ndizenze isitulo senyawo zakho. uThixo ngokwakhe umingi ngenyawo, uYesu uhleli phansi. uThixo uyise ume ngenyawo ulungisa ibandla, ngoba ibandla uzolipresenta kuye lingcwele, lingenamibimbi, lingenasiphako, lingagxekeki, kungabikho nanye into enjalo kulo. Asikho kwixesha lokubuya kaYesu, kodwa sikwixesha lemvuselelo enkulu ezongena ebandleni lonke, ilenze ibandla libe linye. Noba sikhonza kweminyaka engafaniyo, kodwa sibe nobunye benkolo. Ngoba uYesu akazulanda ibandla elahlukene phakathi, uzolanda ibandla. Hallelujah. So ngoku sikwiministry kaThixo uyise. Hallelujah. Ngoba uthe hlala lapho ngasekunene kwami. Into edala ukuthi uThixo uyise azimele yena ngenyawo kungoba sekuzovala. Hallelujah. So uzimele ngenyawo ufuna ukuzenzela ibandla lakhe. Ngoba uthe uYesu, upon this rock ndizokokha ibandla lami, namasango esiwoko akasumelana nalo. Ngoba uThixo ufuna ibandla lamandla, ibandla loyisayo, not ibandla lohlulekayo. Hallelujah. Ufuna ibandla lamandla lizonyakazisa umhlaba. Ngeke
siunyakazise ke sihle bami. Ngeke siunyakazise omnye sibone ngcono kunomnye. Hallelujah. uThixo ukwiphulo lokuphakamisa ibandla lakhe. Hallelujah. Ngoba kuthiwa singaba balapha, asingabo uThixo. Hallelujah. Kufuneka sibe ngohluko phakathi kwabantu. Singafani nabo. Wayiqonda lento uMoses. Wathi Thixo, uba uhambi nathi asizuhamba. Ngoba kwezinye izizwe sizokohluka ngawe. Thina yina our generation sohluke ngantoni? Moya wamandla. Ndiyayibona ibhatyi oyinxibileyo. Nabasebhankini bengasindiswanga bayayinxiba. Uphi ubukho bukaThixo? Hallelujah. Uphi Moya oyingcwele. uphi ubukho bukaThixo? Ngoba kwisizukulwana sethu sizokohluka ngoThixo. Uthi ungazixhasanga usindisiwe. Uthi engenenele lo uhamba noThixo. Unganxibanga suti. Kuthiwe ngohlanga lukaThixo nendalo iselebrate. Ithi nansi lento kudala siyikhalela ukutshileka konyana bakaThixo. Moya oyingcwele. Sizothandaza. Moya wamandla. Ndizothi phuma ecaweni. Moya wamandla. Phuma apha. Phuma apha. Yithi phakathi kwabo. Ehleba. Kodwa usikhethe phakathi kwabo. Hallelujah. Ungenzi njengabo. Ungenzi into efunwa ngabantu. Nangoku usithandekise ebantwini. Hallelujah. Kodwa wenze ilizwi likaThixo. Moya wamandla. Thixo ufuna lo nto. Ile nto ndithi uYesu akasubuya. Ngoba ngeke afele into engekhoyo. Ngeke inhlungu wazivala. Azivelilise. Uyakhweleta ke bandla. Hallelujah. Ayizolilanda ngoba lingumakoti. Ngoku sikwixesha ngokule makeup. Ukubona umakoti afike senziwa bamhle. Athi noma bayebena amabala uwabona ungawaboni ngoba wenziwe imakeup. Umyena linde. Kumele uyojonga umakoti uready na. Anyamezele umyena linde. Ngoba umakoti akakabi ready. Kufuneka xa isithi grill umakoti umyena abe nebhongo. Athi nansi le nto ndayilobolayo. Nansi le nto ndayilobolayo. uYesu fanele ibandla xa lithathwa azine. Athi nansi le nto endayifelayo. Ndafela le nto. Ndafela ihlanga. Ndafela abantu abamandla. Ndizokutshalenja. Ndizothi phume ecaweni. Ndizokubambezela. Phuma ecaweni. Ungene kumkhosi kaThixo. Uzosola ibandla eleyisileyo. Libandla lingathakatheniyo. Libandla elingena phakathi kokungenwa khona. Ibandla elingaguliyo. uYesu akazubuya ibandla lingombathwanga ngamandla. Sithi kumbathwa ile ngubo ezosenza sikwazi ukulawula, ezosenza singaguli. Sithi kumbathwa ixesha asingoba lapha. Kukhona izinto ekumele sihambe phansi kwenyawo zethu ngoba sinikwa amandla. Sinikwa amandla. Kufuneka abantu abanonxano. Kufuneka abantu abathi Nkosi lento yenzayo ungandivaleli ngaphandle. Ndingasali. Andifuna uba ngumntu ohamba nje kodwa ndifuna ukwambathwa. Lento Nikodimo wayibona kuYesu. Wathi wena siyakwazi uba ungumfundisi ovela kuThixo. Kuba akekho umuntu ongenza izinto uzenzayo kanti uThixo akanaye. Kuba bazelwe kuThixo bayaleyisa ihlabathi abehluleki abanqotshwa kodwa
bayanqoba lithi iBhayibhile singaphezu kwabanqobi sihamba phezu kwamandla sihamba namandla kaThixo siyanqoba sinqoba ngaye sinqoba ngaye ixesha tata lokuba ibandla lombatho libuyelwe ngamandla libuyelwe inkqubo leya imenza uAdamu angashiywa zizilwanyana sithi sikhona inyoka esinobungozi kodwa zingabi namandla kuba wembethe ubukhosi wembethe amandla wanikwa kuThixo uphume nawo esizalweni sikaThixo yilento ukuthi abazelwe nguThixo kungoba lento siphuma nayo obophelele ekuzalweni kumamakho notatakho ngeke uyi-experience lento udinga uzalwe nguThixo ungafani nabantu sifaka emehlweni siyathandaza oh moya ingcwele oh moya wengcwele